fikkakahu dhâddhi napa niku peccatè imri'in muslimin, iku dhâddhi kapeccatè imri'in muslimin, dhâddhi kapeccat minan nari saking geni naraka. Masih kelanjutan hadis bâri' tentang keutamaan bagi seseorang muslim memerdekakan orang muslim yang lain. Nah, sebagaimana keterangan bâri', "Istanqadallahu bi kulli udwin minhu udwan minhu minan nar." Setiap daripada anggota badan muslim tersebut yang memerdekakan muslim yang lain, maka akan menjaganya daripada api neraka. Atau hadis nèka, riwayat dari Imam Turmudi dan hadisnya sahih, dari Abi Umamah, barang siapa seseorang yang Islam memerdekakan perempuan, dua perempuan yang muslimaten, sama-sama agama Islam, budak binè' Islam keduana, kanata fikakahu minan nar, maka perempuan tersebut akan menjadi terbebasnya seseorang tadi itu yang memerdekakan minan nari, dari api neraka. Loh, anapa ma' duwâ' mon rèng binè'? Èngghi, karena ghânjhârânna orèng binè' sèttong, saparona orèng lakè'. Ghânjhârân orèng memerdekakan budak duwâ' binè', berarti ghânjhârân padâ bi' budak sèttong dâri lakè'. Dalam segala hal orèng binè' harus duwâ'. Dalam masalah saksè, orèng binè' ta' cokop sèttong, bhuto duwâ'. Nah, dalam masalah memerdekakan budak, sèttong, berarti ghi' saparo ghânjhârân daripada orèng lakè'. Mon terro bhuto enga' memerdekakan orèng lakè' sè Islam, maka orèng binè' ghellâ' kodhu bânnya'an, kodhu bâdâ duwâ'. Nèka menunjukkan, "Fa itqul mar'ah ajruhu 'ala nisf min itqidz dzakari." Memerdekakan perempuan satu itu pahalanya separuh daripada memerdekakan laki-laki. Berarti mon terro samporna ghi' kodhu duwâ'. Orèng sè terro mamardheka'aghina orèng binè' ghellâ' kodhu duwâ'. Sèttong ollè, ya ollè, kèng ghânjhârânna saparo dhâri ghânjhârânna orèng lakè'. Sanèka. Kodhu duwâ'. Nah, wa li Abi Dawud, lan niku lan kaduwè Imam Abi Dawud. Paham ènggi? Jadi, karena bab budak nèka ampon sobung, bânnè tidak relevan untuk kita bahas, tidak. Cuma, napa ampon ta' berlaku, sehingga kita pembahasannya pokok èbahas nè'-sakonè', walaupun ta' secara luas, karena permasalahan budak ampon sobung neng ka'dinto. Nah, wa li Turmudi lan iku, wa li Abi Dawud lan iku kaduwè Imam Abi Dawud min hadisi Ka'ab bin Murrah, saking hadisi Sayyidina Ka'ab bin Murrah, "Wa ayyuma imra'atin muslimatin a'taqat imra'atan muslimatan kanat fikakaha minan nar." Wa ayyuma imra'atin, utawi endi-endine wong wadon, mangkèn sè mamerdekakan orèng binè', muslimatin kang Islam, a'taqat, iku a'taqat merdekaaken sapa sè imra'atun muslimatun, merdeka'no imra'atan ing wong wadon muslimatan kang Islam, kanat mongko ana sapa sè imra'atan muslimatan, ana iku fikakaha dadi kapeccate imra'atun muslimatun. Dadi kapeccat minan nari saking geni naraka. Riwayat Abi Dawud dari hadits Sayyidina Ka'ab bin Murrah, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bersabda, "Barang siapa perempuan memerdekakan budak perempuan yang muslimah, kanat fikakaha minan nar, maka perempuan yang ia telah merdekakan akan menjadi tebusannya, yang akan menjauhkannya minan nari, yang akan menyelamatkannya minan nari, daripada api neraka." Kamma molja merdekakan budak binè' bi' budak lakè' lebbi afdal, èngghi panèka itqudz dzakar afdal min itqil mar'ah. Memerdekakan budak lakè' anèka lebih afdal, lebih utama tènèmbhâng memerdekakan budak napa? Binè'. Oh, è dâlem napa'a bhâi orèng binè' nèka ta', masalah perang, orèng binè' ta' wajib perang. Masalah syahadah, orèng binè' ghi' panyaksèyan ta' cokop sèttong. È dâlem jihad, orèng binè' ta' wajib perang. Dâlem masalah napa? È dâlem warisan, orèng binè' jhughân saparo daripada orèng lakè'. "Lidzakari mitslu hadzil untsayain." Orèng binè', mon orèng lakè' mèkol, orèng binè' nyo'on. "Wa ghairi dzalik mimma yakhtassu birrijal," bahkan sè ngèngonè, ya wajib orèng lakè'. Sè ajâgâ orèng lakè'. Sanèka. Dhâddhi, dâlem masalah kewajiban-kewajiban sè laèn, orèng binè' tidak dianjurkan berjamaah è masjid, orèng binè' ta' wajib sholat Jumat. Ya. Orèng binè' ta' wajib perang, orèng binè' dâlem masalah syahadah, panyaksèyan jhughân untuk menetapkan è dâlem persaksian jhughân ta' padâ bhâreng penetapan è dâlem masalah panyaksèyan bi' orèng lakè'. Nah, dalam segala hal orèng binè' ka'dinto kala. Tetapi dalam segala hal orèng binè' menang. Nèka pon nas daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bahwa orèng binè' nèka naqisatu aqlin wa dinin. Seorang perempuan tersebut naqisatu aqlin, orèng binè' sè korang akalla, karena orèng binè' nèka pandâ' akalla, motel. Sapokon KUA. Iyâ, mon kadhung pegghel. KUA, pengadilan, pengadilan. Wis. Ta' nèng tabâr. Rèng lakè' enten, pènter ngarayu. Dâmma èntar KUA jhâu-jhâu, la neng-ennengnga. Enjâ' pokon. Molèya engko' mon ta' dâ'iyâ. Iyâ, ta' osa dâ' KUA la, yâ, terraghina. Pennèng pon, lantor pon. Ta' dâggi' sorè la nelpon. Konè' engko'. Biyasa. Naqisatu aqlin. Orèng binè' nèka korang akal la. Ko' ta' patè lanjhâng mon mèkkèr. Masalahè mellèng ghi. Jiyâ lo, jiyâ 4 juta rè 2 juta, jiyâ anyar jiyâ, osom jiyâ. Dâggi' la mellè sè 2 juta, dâggi' la terro sè 4 juta, la san-mèsan marè la 4 juta jiyâ. Adhu, can sè lakè'. Iyâ, ko' mon ngajhâk Megawati rè, can. Naqisatu aqlin wa dinin. Wa dinin maksudnya bânnè agama, bânnè bi ma'na din. Mon orèng korang agamana tè kapèr. Maksudda ad-din ka'dinto amal. Orèng binè' korang amal, maksudda haid, ta' wajib sholat, kala bi' orèng lakè'. Haid, orèng binè' otabâ nifas, ta' wajib apasa bulân Ramadan. Coma wajib qadha dâlem pasa. Orèng lakè' ta' apasa neng bulân Ramadan, ya imma haid wa imma nifas, sè lakè'. Ro kalambhiyân pink bhâi. Mon orèng binè' ta' apasa, kemungkinan dâlem kabâdâ'ân dâteng bulân atau dâlem kabâdâ'ân apa? Nifas. Orèng mungkin ghi' bisa husnudzon. La orèng lakè' ta' apasa ngakan è pasar èkoca'a sakè' rè tegghes. Èkoca'a binè rè agu'-jânggu', angot-songot. La terros dâ' remma. Aro nyamana maso' dâ' bârung berhijab, bârung syar'i. Moro tertutup kabbhi, biyasana terbuka, mon pasa'an tertutup, èkodhungè kabbhi bârungnga. Ya. Tadâ' cèthagghâ bâdâ bettessa. Dotèng apa do'-nado' jâ. Naqisatu dinin, maksudda bânnè aghâmana sè korang. Jhâ' kalèro. Marghâna è dâlem du'a, bacaan Yasin, "Allahumma inna nastahfiduka wa nastaudi'uka adyanana." Agama-agama kami, bânnè, maksudda adyanana, a'malana. Kami titipkan a'malana, amal-amal kami. Mon saompamana bâdâ orèng adu'a, "Allahumma inna nastahfiduka wa nastaudi'uka dinana," agama kami, kennèng. Adyanana, dhâddhi mon bâdâ orèng ngoca', "Allahumma inna nastahfiduka wa nastaudi'uka adyanana," wah. Semua agama berarti agama-agama kami. Bânnè. Agama-agama kami maksudda adyan bimakna a'mal. Padâ bi' nèka. Orèng binè' naqisatu aqlin, al-mar'atu naqisatu aqlin wa dinin. Mon orèng binè' korang aghâmana, tè naraka mon korang aghâmana. Dimma bâdâ aghâma bisa korang? Iman bhidhâ mon iman. Iman, al-imanu yazidu wa yanqusu. Yazidu bit ta'at wa yanqusu bil ma'siyat. Iman bisa atamba, bisa korang. Sebagian orèng berpendapat bahwa iman ta' bisa akorang, ta' bisa atamba. Ya pancet jiyâ la iman. Orèng iman ka sowarghâ, iman ka naraka, iman ka kiyamat, iman dâ' ka Allah Ta'ala, ya la jârèya iman, ta' bisa akorang, ta' bisa atamba. Sebagian polè orèng ngaranèn iman rè ta' bisa akorang, tettep atamba. Mola orèng bâdâ imanna ta' bisa akorang, terros atamba. Tapè pendapatta sè mu'tabar, sè palèng bânnya' Ahlus Sunnah wal Jamaah menetapkan al-imanu yazidu wa yanqusu, otomatis bit ta'at yazid, bil ma'siyat yanqus. Kalabân ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka otomatis iman nèka atamba. Ajhâling ma'siyat, secara otomatis iman nèka berkurang. Mon aghâma ta' bisa korang, patèn nèka. Apa bahasa Indonesiana patèn, ya? Pancet. Pon aghâma nèka pon standar-standar patèn, ta' bisa. Pas ngoca' agama ini masih perlu direnovasi, perlu diperbarui, perlu, perlu. Oh, ta' bisa. Aghâma ghi pon nèka patèn, pon samawi dâri Allah Ta'ala. Halal, haram, syubhat, makruh, sunnah. Nèka aghâma ponan. Syarè'at Allah Subhanahu wa Ta'ala, aghâma. Ta' bisa, ta' bisa, pon ta' bisa diganggu gugat nèka ponan aghâma nèka. Ta' parlo èronè'è, napa nyamana, parlo ditambai, ta' parlo èkorangè. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Agama sudah sempurna. Dhâddhi, mon bâdâ orèng meragukan tentang aghâmana dhibi', ya perlu diragukan jhughân aghâmana orèng nèka. Meragukan atas kesempurnaan Islam. Ibaratnya orèng nèka ta' patè Islam ongghu. Paham, ya? Dhâddhi, mon Islam ta' bisa èkorangè, ta' bisa ètambâi. Iman mungkin bisa ècabut nèka iman nèka. Marghâ nèka ènto' orèng binè' korang aghâmana, bânnè maksud aghâma nèka sè èkamaksud naqisatu dinin, èngghi panèka naqisatu, napa nyamana, naqisatu amaliha, amalla sè korang. Anapa orèng binè' ta' solat? Karena haid, karena nifas. Sehingga ta' wajib ngodhâ'èn mon solat, mon bulan Ramadan, papasa, wasiyam, tatrukas shalah, wasiyam ayyaman. Sehingga orèng lakè' lebbi mas'ala nèka, orèng lakè' lebbi akalla lebbi lanjhâng, akalla lebbi bânnya', akalla orèng lakè' nèka akè'-lokè', mangkèn koca' lakè', akal akè'-lokè'. Ta' kennèng ngèkè' ya ngellè' dhâddhâ. Sè orèng lakè' bân jiyâ lakè'-lokè' ongghu. Orèng binè' ta' bisa pandhâ' akalla. Orèng lakè', bâ. Tèdung malokker sè binè' rè ngoca' sè lakè', "Ghu, tamba ghâmpang malokker dhâ' iyâ, jâ." Tamba markoko' sè binè', wah, kala' di attas rè nyaman. La ta' latèn, bi'-abi', dhâ' iyâ. Oke-loke akal orèng lakè', ya. Dhâddhi, napa nyamana? Nèka è dhâlem masalah. Terros dâ' remma nyaman dhâddhi orèng lakè', enten. Padâ nyaman. Dhâddhi orèng binè' ya nyaman, dhâddhi orèng lakè' jhughân nyaman. Padâ nyaman. Orèng lakè' hisabna ghu-lagghu neng akhèrat, lanjhâng, partanya'anna lanjhâng. Orèng binè' ta' patè jhâng-lanjhâng hisabna. Pokok husnut taba'ul, orèng binè' ghellâ' memperbaiki è dhâlem rumah tanggana, ajâgâ ka keluargana, ajâgâ ka dhunnyana sè lakè', lakèna, ajâgâ bungkona ampon cokop. Jâgâ solat lèma bâktona, jâgâ pasa bulân Ramadhanna, jâgâ auratta, pon. Cokop sango kaangghuy maso' sowarghâ. Orèng lakè' jihad, orèng lakè' alako, orèng lakè' dakwah, orèng lakè' bânnya' tangghungnga. Nah. Nah, orèng binè' menyusui anak setetes demi setetes, setetes daripada air ASI ibu, nèka sangat mahal règhâna. Orèng lakè' ta' bisa makalowar air susu, ta' bisa makalowar air ASI, coma bisa makalowar pello, keringat. Setetes demi setetes keringatta bapa' ghellâ' bisa aberri' nafkah dâ' ka ana'. Dhâddhi padâ antarana bapa' bi' embu' enga' mata du kalajâ. Mata sè kanan, mata sè kacèr. Bilâ ètotop, sè kanan ta' samporna. Bilâ sè kanan ètotop, sè kacèr ta' samporna. Maka rèng towa Padâ dâlem hal nèka, seorang anak ta' ollè dâ'-mèdâ'aghi, kodhu wajib ahormat dâ' orèng. Enten rèng lakè', bapa' parlo enten, justru ibu. Korang hebat dâ' remma, aghâma nèka ta' osa menteri pemberdayaan wanita, wis, ta' osa. Wang-lowang èghâbây majâr. Sokor aghâma nèka ongghuwân. Orèng lakè', "Ma akraman nisa illa karim, wa ma ahanahunna illa la'im." Tidaklah seorang laki-laki menghargai seorang perempuan kecuali laki-laki tersebut karim, orèng molja. "Wa ma ahanahunna illa la'im." Tidaklah seorang laki-laki menghinakan seorang perempuan illa la'im, kecuali hina orèng nèka. Biadab orèng lakè' nga' nèka. Lo menteri, ta' parlo. Sokorlah orèng lakè' ghellâ' betul-betul menjalankan agama dengan baik, menghargai betul la ka perjuangan orèng binè'. Memperjuangaghi betul, menghargai dâ' ka perjuangan orèng binè'. "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Sowarghâ nèka bârâ neng bâbâna dâlâpakna sokona ibu. Korang dâ' remma orèng binè'. Sowarghâ èsabâ' neng bâbâna sokona sèra? Ibu. Ghi' korang hebat ta' aghâma rè menghargai. Ma' cè' dhâng-kadhâng rèng binè' ngoca', "Nyaman dhâddhi rèng lakè'." Karep dhibi'. Bhusen sèttong nambah duwâ', nyaman, lè'. Cè' ngadâ' jiyâna, nara. Tangghunganna nèka, lè'. Orèng binè' jhughân ontong. Nah, dhâddhi sobung neng masalah aghâma nèka, sèttong èontongngaghi bân sèttong èrugiyaghi, sobung padâ ontongnga. Sè penting Islam. Karena ada keberuntungan yang sangat luar biasa. Dhâddhi orèng sè Islam, procot dhâddhi orèng sè Islam. Ya. Keluar dari ibu dhâddhi orèng Islam. Barokana sèra? Ghi barokana rèng towa. Barokana ibu. Mon iman bisa berkurang, Islam ta' bisa patèn ponan. Iman nèka, napa Islam nèka pon patèn ponan. Adapun iman bisa berkurang. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhâbu, "La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min." Tidaklah melakukan perzinahan orang yang berzina ketika atau di saat dia melakukan perzinahan, wa huwa mu'min, sedangkan dia dalam keadaan iman. Mon orèng jârèya andi' iman ongghu, ta' kèra zina, ta' kèra. "Wa la yasriqus sariq," dan tidak akan mencuri orang yang mencuri tersebut, hina yasriqu, ketika dia mencuri, wa huwa mu'min. Mon ghi' bâdâ iman, ta' kèra, wa huwa mu'min, mon dâlem kabâdâ'ân iman, ta' kèra ngèco', mon ghi' imanna. Berhubung iman nèka nyander nyorot, bâjâ apa kowat, bâjâ apa ta' kowat, parlo ècès iman nèka. Nah, nga' pagi mangkèn nèka, ngecès sampèyan. Ngecès iman. Karena iman nèka parlo èsatèrek. Bahkan sebagian guru nèka memandang wajahna orèng sè soleh nèka, memandang saja pun cukup untuk nambahin semangat ibadah. Ghi' bâ'na la Habib Hasan bin Muhammad bin Hud Assegaf, sè biyasa tahlil kassa'. Ami Hasan. Ca-kancana mon sompek, sompek wis. Ta' semangat ibadah, ta' semangat belajar, ta' semangat. Langsung matamoy ka dâlemma Habib Hasan. Ghâna jhâlingan tok jâ la akèbâ semangat. Tahyul qulub, bisa maodi atè. Noduwaghi orèng nèka jhâ' orèng sè soleh. Ya. Bisa dhâddhi penyemangat è dâlem semangat taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya dengan memandang, ajhâling fotona Yai Hamid Pasuruan, ajhâling fotona Mbah Abdullah bin Umar, ajhâling fotona para guru, masyayikh, ajhâling fotona Habib Abu Bakar Gresik, Habib Soleh Tanggul. Ajhâling tok, durung ènasèhatè. Durung ngèdhing dhâbu-dhâbuna, nasèhatta, ampon cokop untuk membuat semangat. Sabhâligghâ bâdâ orèng pajhât ghân ajhâling tok jâ terro ngalakonana dhusa tok, bahkan bisa matè'èn ka atè. Tumitul qalb. Bisa matè'èn ka atè. Mangkana iman nèka ta' bhâkal orèng nèka melakukan kemaksiatan mon è dâlem atèna ghi' bâdâ iman. La ma' bisa orèng jârèya melakukan kemaksiatan, perzinaan, pencurian, li nuqsani imanihi, karena iman kurang. Bânnè tadâ' iman, bâdâ imanna kèng tapè imanna korang. Mon imanna kowat, bâ, jhâ' ghâna ma'siyat, è dâlem atè terro la ta' terro. Sehingga ghaib nèka dhâddhi ayat pertama dalam surat Al-Baqarah. Sowarghâ ta' katella', naraka ta' katella'. Ghaib ta' paddhâng. Kèng orèng ghân dimma tako'na ka naraka, ya tergantung kekuatan imanna. Ghân dimma orèng rèya terrona ka sowarghâ, ya tergantung kekuatan apa? Imanna. Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Al-ayah. Bil ghaib, orèng sè iman dâ' ka ghaib berarti tandhâna orèng nèka sè tako' dâ' ka Ghustè Allah. Sowarghâ ghaib, malaèkat ghaib, naraka ghaib. Tapè wajib iman kaulâ sampèyan. Sabârâmpa tako'en dâ' ka Ghustè Allah, sabârâmpa kakowadânna iman. Iman rè iman dâ' bhârâng sè ta' ngatèla'. Orèng-orèng kafir ngoca', "Pangèranna bâ'en jârèya ta' realitas. Imanna bâ'en jâ ta' èkatèla' mata. Bâ'en jârèya nyembhâ dâ' bhârâng sè ghaib. Bâ'en jârèya nyembhâ dâ' bhârâng sè ta' katon. Bâ'en jâ terro sè ta' bhârâng sè ta' katon. Mon tang Pangèran katèla'. Engko' nyembhâ nyata, realita. Tang Pangèran bâdâ, Pangèran bâ'en kan ta' katèla'." Taib. Ajib. Mon Pangèranna bâ'en èkatèla', terros bâ'en iman ka Pangèranna bâ'en, sabâb bâ'en ngatèla' dâ' Pangèranna. Lho, terros dâ' remma enga' orèng sè, maaf, ghâllu non sèbu, sè marèpata mata, dhu kalajâna ta' ngatèngal, procot laèr dâlem kabâdâ'ân buta, ta' bisa ngatèla' ka Pangèran. Apa mungkin iman ka Ghustè Allah? Mon bâ'en ngoca' tang Pangèran polana ta' èkatèla', terros iman dâ' bhârâng sè ta' èkatèla'. Mon engko' iman ka tang Pangèran, tang Pangèran sabâb èkatèla'. Lha terros dâ' remma orèng procot dâlem kabâdâ'ân ta' katèngal marèpat dhu kalajâna? Apa bisa iman ka Ghustè Allah sabâb marèpatta ta' katèngal? Ta' bisa jâwâb. Nah, nèka jawaban sè pas kaangghuy orèng sè ngaranè Pangèran polana ta' paddhâng. Pangèran dhi sè èkatèla'. Apa ya mungkin orèng sè bayi, bârâmpa orèng sè ta' ngatèngal laèr dâlem kabâdâ'ân ta' ngatèla' nèka? Bârâmpa orèng dâri kabulâna Ghustè Allah nèka sè ta' katèngal? Lah terros, saratta orèng ibadah kodhu ngatèla' ka Pangèran, dâ' remma orèng sè ta' ngatèla' marèpatta bisa ngatèla' ka Pangèranna? Ah, marghâna iman è dâlem atè, bânnè neng mata. Iman è dâlem atè. Nah, nèka kaistimewaanna. Napa? Orèng lakè' bi' orèng binè'. Sebagian polè, wa qala akharun, "Itqul untha afdal." Memerdekakan budak perempuan itu lebih utama. Enggak, lebih utamaan memerdekakan orèng binè' tènèmbhâng orèng lakè'. Sebagian polè enten, anèka hadits nuduwaghi dalil bahwa memerdekakan budak laki-laki itu lebih afdal daripada memerdekakan budak perempuan. Wa qala akharun, sebagian ulama berpendapat yang lain, "Itqul untha afdal." Anapa? Karena ibu nèka yakunu waladuha hurran sawa'an tazawwajaha hur aw abdun. Wa fi riwayatin, karena orèng binè' nèka bisa mengandung, orèng binè' ghellâ' bisa melahirkan, dan anak daripada budak ghellâ' mon èkabin bhâreng orèng sè merdeka, maka bhâkal dhâddhiyâ hur, dhâddhi orèng sè merdeka. Maka memerdekakan seorang perempuan otomatis memerdekakan bayi dalam napa? Kandungan. Baik èkabin bi' orèng sè merdeka atau orèng binè' ghellâ' èkabin bhâreng budak, mon la ibu'na pamerdeka, otomatis ana'na jhughân noro' merdeka. Maka memerdekakan budak perempuan lebih afdal daripada memerdekakan budak laki-laki, karena orèng binè' ngandung mangaluwarraghi ana', ana' sè merdeka. Mon rèng lakè' sè mamerdeka, ta' bhâkal andi' ana'. Orèng binè' dhâggi' bisa ngalahèrraghi ana'. Dhâri orèng binè' ghellâ' bisa makalowar ana' sè karena ibu'na pamerdeka. Kalowar duwâ', dhâddhi duwâ', duwâ' ana' cukup. Noro' KB, duwâ' ana' cukup. Bâdâ rèng Madhurâ noro' KB pancet dhi' ana'. "Gimana ini, Dok, kok masih punya anak sudah ikut KB?" "Ya apa kok ca'na?" "KB itu apa?" "Kabbhi." Ikut kabbhi, èpalebbhu kabbhi, ya dhâddhi. Dua anak cukup. Orèng tako' sè ngakan, tako' ta' kellar ngèngonè nana'na, jâ' kocèng abudhu' ghân lèma' rèya. Budhu' ghân lèma', mano' alèbun, budhu'na ya bânnya'. Kala bi' kocèng sampèyan. Anu, rèng kocèng ta' parlo bungko. Kala mang-mang nèka nyaman. Iyâ, mano' orèng ta' parlo bungko, iyâ parlo korong. Dimma bâdâ mano' abungkowan? Molè mang-mang, pon. Mon orèng bhuto bungko, bhuto ngakan, bhuto sepèda, bhuto kalambhi. Iyâ mon embi', iyâ mon kocèng ta' parlo ngalambi'i. Oca'an nga' nèka kan secara otomatis menunjukkan imanna lemah, pon. "Man syakka fir rizq faqad syakka fir raziq." Orèng sè mamang è dâlem rejekkè, berarti mamang dâ' ka Allah sè aberri' napa? Rejekkè. Duwâ' bhâi, ta' apa-apa duwâ'. Masih sèttong ta' apa-apa. Sokor pa hebat. Nabi Ibrahim ana'na sèttong, Nabi Ismail kèng dhâddhi nabi. Bânnya' dâ' sè dhâddhi pa-apa sakalè. Nyamana tok ghrimèsan. Bârâmpa ana'na, kè'-lakè' tello'an. Waduh, nako'è nyamana. Kafirun, dhalimun, fasikun. Wis, ah. Nyamana tok la nako'è. Sèttong ta' apa-apa, ana' sampèyan sè nya'-bânnya'. Abâna tarètanna bârâmpa? 16, ibu sèttong. Orèng kona, bâjângaghi sampèyan. Lako apa? Odi' sèdhâ, laèr procot sèdhâ, laèr procot sèdhâ, bâdâ sè semmo rajâ sèdhâ. Orèng kona adâ' sè sakonè', Pa'. Mattowa kaulâ nè bârâmpa? Bânnya'na. Duwâ' la bingong. Sèyang malem ta' bâmmo sè alako. Karo neng duwâ', ngakana bârâmpa bâ'na? Aya, para' ennem, ah. Ayo, Jang. Èngghi mapan bâ'na. Mola ta' tao ngoca' uwis la ambu, uwè, uwè, la. Mumpung abâ' ghi' sehat, bunnya. Dhâddhi ghu la ta' osa ngonjhâng rèng-orèng, terro atahlil la cokop ana' jiyâ la, ta' wang-luwang berkat. Tahlil, Cong, iyâ. Masya Allah, ya. Dhâddhi orèng binè' nèka mon èpamardhika lebbi afdhal, karna mon rèng binè' sè èpamardhika, ana'na jhughân noro' mardhika. Nèka nunju'aghi berarti orèng binè' pon andi' kasempatan. Jhâ' polana sampèyan dhâddhi orèng lakè' ngako lebbi hebat dhâri orèng binè'. Siti Asia orèng binè'. Orèng binè' Siti Asia. Sè èghâbây conto dening Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang kekuatan iman Siti Asia. Bâjângaghi binèna Fir'aun. Èsèksa bhâreng sè anyama Fir'aun, tapè tettep menjaga kekuatan iman ghellâ'. Ta' ghellem mengakui atas ketuhanan sè anyama Fir'aun. Karna Fir'aun ngako pangèran. "Ana rabbukumul a'la," can Fir'aun. Siti Asia ta' ghellem narèma. Binèna Fir'aun. Orèng binè'. Siti Fatimah orèng binè', Siti Aisyah orèng binè', Siti Khadijah orèng binè', Siti Masyitah orèng binè'. Karna kowat ajâgâ iman, dhâddhi conto kaangghuy orèng-orèng sè beriman. Dhâddhi jhâ' polana orèng lakè' pas ngako lebbi hebat dhâri orèng binè'. Sampèyan, kaulâ bi' sampèyan ta' kalowar dhâri napa? Kalowar dhâri orèng binè'. Mon kadhung ngamok ka sè binè'. "Nong, nong, nong, nong. Nè' binè' tao apa?" Kakè adâ' rèng binè' nga'-nganga'an kakè. Ngè, molè sè binè' ngè. Jhâ' bit-abit duwâ' arè bhâi. Ghu ta' is-pendhâisan bâ'na. Ko' marè la. Para' 2 minggu ta' adâ' è bungko. Jhâ' angghu' ta' èghitep. Para' ghilâ. Èkèr-pèkkèr ollè jhânggu' ènto' rèng lakè'. Bâdâ rèng binè', bungko rapi, ana' bersih, ngakan terjamin, èdulâng èkèlaè. Sampèyan neggu' napa? Neggu' ana'na palèng neng 2 mennit. Dhu, tangana kan macè' kerrong korang yemban-yemban pabelli polè, ya, Bu. Tengnga malem ana'na nangès, jâgâ. Ghu jâgâ, karo ngettè' sokona. Ana'na kasan ya èkettè' sè binè'. Lah, korang dâ' remma. Sayyidina Umar bin Al-Khattab, korang hebat dâ' remma. Sayyidina Umar nèka sètan ta' ghellem salèpan bi' Sayyidina Umar. Sayyidina Umar mon lèbât nèka sètan nèka nyarè jhâlân laèn. "Ma salaka Umar fi fajjin illa wa syaitanu salaka fi fajjin akhar." Ta' lèbât, can Kanjeng Nabi nèka, pojhi'na Kanjeng Nabi nèka Sayyidina Umar. Ta' lèbât sèttong jhâlân Umar bin Al-Khattab kecuali sètan lèbât neng jhâlân laèn. Anapa? Karna sètan nèka tako' min dhilli Umar. Karna sètan nèka tako' dâ' jâng-bâjângnga tok rè tako'. Masya Allah, jhâ' dâ' orèng. Ka jâng-bâjângnga Sayyidina Umar nèka tako'. Bâdâ orèng matamoy ka Sayyidina Umar terro madhulâ tentang binèna polana kerreng, polana cerewet. Sayyidina Umar ghi' ta' kalowar, rammè dâlem. Ghi' mungkin bahasana pon bahasa kasar, pon. Dhâddhi orèng mano. Ta' jâwâb sakalè Sayyidina Umar. Adâ, ma' sala maso' rè, can. La tamoy la karè kadhung maso' nèka adântè' kalowarra Sayyidina Umar. Akhèr palèman ta' pamit. Èpangghi bi' Sayyidina Umar, "Sampèyan nèka maso', kalowar, maso' pamit, kalowar ta' pamit. Apa maksodda?" "Bhunten, Sayyidina Umar." "Bâr parlo napa?" "Sobung enten. Sakèng anu, kerrong." "Enten saongghuna, kaulâ andi' rèng binè' sayyi'ul khuluq. Jhubâ' budi pakartèna. Jhubâ' akhlakka, sering melakukan sesuatu sè menurutan kaulâ nèka pribadi, bânnè masalah agama, urusan pribadi kaulâ korang cara ngladhinè dhân kaulâ." Kerreng Sayyidina Umar, cerewet. "Ternyata rajina panjhennengngan ma' sara'an bi' binè kaulâ. Dhâddhi kaulâ mundur alon-alon pon kaulâ." Oh, nah, tayyib. Èdingngaghi. Umar aomong. Nèka compo', compo'na sèra? Umar. Sè mersè'è bungko nèka sèra? Rajina Umar. Lah, korang nyaman dhâri dâremma dhâddhi Umar. Kalambhina, kalambhina sèra? Umar. Pakèyan, pakèyanna Umar. Sè sassa, rajina Umar. Lah, nyaman dhâddhi Umar. Sayyid Abdullah bin Umar lèbât. Nèka sèra? Pottrana Umar. Sè ngandung, sè ngalèrraghi, rajina Umar. Sè ngaromat, rajina Umar. Sè nyosoè, rajina Umar. Korang nyaman dâremma dhâddhi Umar. Kakanan sè masa', rajina Umar. Sè adhâ'âr, Umar. Ya wis. Karo dhiyâ tok ngamok, padahal sètan tako' ka jâng-bâjângnga. Dhâddhi sampèyan bânnè rèng hebat mungkin karo napok nampèlèng ka rèng binè', bânnè rèng hebat. Sayyidina Umar sètan tako', Pak. Adâ' orèng sè ahijrah ka Madinah sè rang-terrangan kecuali Sayyidina Umar. Sapa sè terro ana'na yatim, amba Umar. Sapa sè terro binèna randhâ, amba Umar. Adâ' rèng ngamba, hatta Abu Jahal tako'. Ku ta' kerreng. Bâllina nya'-bânnya'an sè binè' kerreng. Ghi pola ma' sampèyan kateppa'an binèna kerreng. Berarti dhâddhiyâ bâlli sampèyan. Mon kowat. Mon ta' kowat, ya pèrèng ngalto' kabbhi. Dhâddhi, molaè dhâri nèka wis, pasabbhâr. Tahan. Jhâ' sampè' ngoca' bhendher. Bahkan haram hokom orèng lakè' ngoca'è oca'an "Khabbathakillah," mandhâr bâ'na dhâddhi orèng jhubâ' dâ' orèng binè', ta' ollè. "Qabbahakillah," mandhâr bâ'na dhâddhi orèng jhubâ', ta' ollè. "Wala tadribil wajha," bân jhâ' nampèlèngan, jhâ' napokan dhâddhi orèng lakè'. Ghânèka. Berarti menghargai dâ' ka orèng binè'. Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Masya Allah. Sè terkenal man-dimman. Rajina kerreng. Mandhâr ta' ngèdingngaghi, tambah kerreng, aduh. Can Sayyidina Umar. Emma, ya marjilan dia. Moro dâ' ya, enjâ' kèng magenna. Enjâ' engko' ta' reng-makerreng, magenna. Ah, jhâ' bhâi gama-gama. Èla bâ' nongghu kalowar binè'. Ngoca' apa bâ'na, binè'? Magenna, Lè', magenna. Enjâ' magenna. Apa can bâ'en la, engko' norot ka bâ'en. Sami'na wa ata'na. Masya Allah. Ala kulli hal, adâ' aghâma nèka ngontongngaghi orèng lakè', ngarugiyaghi orèng binè', sobung. Tadâ' aghâma nèka ngontongngaghi orèng binè', ngarugiyaghi orèng lakè', sobung. Semua sama-sama diuntungkan. Cuma dalam segi hal, memang Al-Qur'an mengutamakan orèng lakè' dalam beberapa hal. Bima faddalallah, karena Allah Ta'ala sè aberri' kalebbiyan. Pon adâ' remma pon nasib orèng lakè' dhâddhi orèng lakè', nasib orèng binè' dhâddhi orèng binè'. Ta' bisa orèng binè' terro dhâddhi orèng lakè', akhèrra maksa operasi. Macem-macem carana. Sè lakè' terro dhâddhi orèng binè' kèya, lebbusan dhâddhi orèng lakè'. Dina masè lora'an, deh, iyâ. Anu, jâ. Lora, jâ. Karo malè ta' majâr, dâ' bâncina. Lora dimma jâ, èko? Lora jâ, nan kèya maksudnya lora bhindhârâ, lora. Dina masè lora, majâr. Tadâ' barokah jâ la, can dhibi' malè barokah. Ajâ lora jâ, ta' osa majâr, barokah, Bang. Enjâ', ta' kennal barokah, masè lora ro majâr. Akhèrra ghi dhâddhi makhnus nèka. Haram nèka. Ajâ' merubah nga' nèka. Berpakaian, Pak, orèng lakè' berpakaian pakaian orèng binè', haram. Orèng lakè' berpakaian orèng binè'. Bân orèng binè' berpakaian laya'an pakaian orèng lakè' jhughân haram. Pakaian obu'en kè. Obu'-obu'en rèng lakè' gundul ta' masalah. Orèng binè' ya harus, karena mahkota bagi perempuan nèka bârnèng obu', semakin bagus semakin saè jhellingna, bâdâ bes-gibes jiyâ. Orèng binè' polontos moso' senneng. Bahkan orèng binè' wajib hokomma apamèt dâ' orèng lakè' mon ngettoka obu', tako' sè binè', sè lakè' ta' ridho, ta' senneng. Ya, tang obu' rontok, dâ' remma setiap asoroy tang obu' rè bânnya' tè ghulâ. Dâ' remma engko' mon apamèt dâ' bâ'na ko' terro aghuntengnga. Oh, ta' apa-apa, sokor sè ngontèng jhâ' orèng lakè', orèng binè'. Oh, iyâ. Terraghi dâ' kapsalon Pasuruan khusus binè', bâdâ sabâ' dissa' 2 jam. Ya mènar kalowara, Pak. Mènar kalowara. Onèng mènar, ya. Mèra ro, lho. Sabâ' kassa'. 400 napa 500 èbu? Abâ'. Dina 2 jam, 3 jam. Obu', èkalimbat, cuci muka, èbuwângè kabbhi bâ' jârâbâ. Obu. Ta' kobâr ghâring, obu'. Dâlâ pèkon. Jhâ' ghi' buru marè bilâ kaloppaè engko'. Rè la mènar. Bi' sampèyan enten. Èbegghâ, èjemmor, beddheng. Ta' mènar sakalè. Toju' bi' sè binè' can sè lakè'. Wuh, ta' nènga nyabâr, kenapa lo bi' ap-sa'ap kok. La ilaha illallah. Dhâddhi, sandhi'na binè rè jâgâ, mon bisa rè mellaghi kursi goyang rowa. Sabun pakandel, mènnya', sabo', srot-srot. Lè'èr berri', tengnga berri', kèmeng berri'. Orèng lakè' dâteng, wah, iyâ tennang. Guh, sowarghâ. Binè' maca Qur'an, bârnèng kursi goyang. Iyâ la, arè enjâ', sè lakè' ko tèmor, sè binè' ko bârâ', domma' abâ'na. Asalèpan è jhâlân. Sè lakè' sè binè' jhâ' asalèpan, padâ panas, panas tabângan. Ta' marè kreditanna. La ilaha illallah, ya. Dhâddhi nèka napa perbedaan, keutamaan memerdekakan budak lakè' lebih afdal, karena orèng lakè' dalam segala hal, jihad wajib, ya, Jumatan wajib, ngèngonèn wajib, sehingga karena afdaliyah nga' nèka, sehingga ulama berpendapat memerdekakan budak lakè' lebih afdal. Sebagian ulama enten, orèng binè' lebbi afdal. Anapa? Karena orèng binè' anèka bisa melahirkan. Bilâ èpamerdhika, ana'na jhughân noro' merdhika. Mon la merdhika, masè èkabin bhâreng budak, tetep merdhika. Karena ibu'na ampon merdhika. Nah, dalam segala hal, sebagian kecil mungkin orèng lakè' menang, dalam segala hal orèng lakè' kala. Orèng binè' karena pon naqisatu aqlin wa dinin, kan orèng binè' korang akal, korang amal. Bilâ haid, selama 15 arè atau seminggu, bahkan mungkin saarè samalem, ampon ta' solat, korang pon amal ponan. Hah? Dalam masalah napa, pas bulan Ramadan, èngghi keistimewaanna bulan Ramadan, seandainya saarè dâri bulan Ramadan èghântè'è bhâreng sataon, ghi' tetep lebbi afdal saarè dâri bulan Ramadan. Lah, korang pon ibadahna orèng binè'. Orèng lakè' menang. Tapi dalam segala hal, orèng binè' luar biasa, bisa ngandung, bisa sobung kowat nga' rèng binè' nè, Pak? Tadâ', Pak. Ya, bisa bâjângaghi Nabi Adam odi' sowarghâ. Bisa bâjângaghi sampèyan, odi' sowarghâ Nabi Adam nèka. Dengan fasilitas kenikmatan dan keindahannya, apa yang Nabi Adam pandang menyejukkan, apa yang Nabi Adam dengarkan sangatlah indah, yang dipandang, yang didengar, yang dirasakan, penuh keindahan, sowarghâ. Tapi Nabi Adam ghi' korang tennang. Karena odi' bi'-dhibi'ân. Èpasempor Nabi Ibu Hawa. Nuduwaghi jhâ' orèng binè' nèka tugassa menyempurnakan kakoranganna orèng lakè'. Sè nèka, sehebat-hebatta orèng binè', ya tetep buto ka orèng lakè'. Sehebat-hebatta orèng lakè' tetep buto ka orèng binè'. Karena kulâ sampèyan ta' kalowar dâri bâto, ta' ghâggâr dâri langngè', ta' kalowar dâri bhumè, kalowar dâri seorang ibu. Nah, moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Nèka walaupun nèka pon bab budak, jhâ' nganggep ta' penting. Adâ' èlmo ta' penting, Pak. Sakèng bhâi neng ka'anto tadâ' perbudakan, adâ' ampon la èhapus budak nèka, coma tetep nèka berlaku nèka, ya. Wallahu a'lam, mungkin ghu-lagghu, mungkin mola neng akhèr kiamat ghu-lagghu padâ ta' tao pas bâdâ polè budak ghi nèka pon èlmona budak pon. Oh, sebagaimana keterangan bâri' Sayyidina Utsman ibn Affan, 30.000 memerdekakan budak. Allahu Akbar. Padahal setiap budak anèka bisa memecat orèng ghellâ' dâri apoy naraka. Artèna terjaga betul 100% orèng ghellâ' èsalamettaghi dâri apoy naraka. Pas pakowa' mon aèbuwân sè mamerdhika. Nah, Masya Allah. Ya, moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Wa an Abi Musa, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك غافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا. كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها، خصوصا المهاجر الله أحمد بن عيسى وسيدنا الخالع قاسم الفقيه المقدم، جميع ساداتنا آل باعلوي، فخر الوجود شيخ بكر بن سالم، وأخي عقيل بن سالم، قطب الرباني، وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، وسيدنا الشاذلي، والمؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس، والشيخ علي بن عبد الله باراس، قطب شرف البلاد الحبيب عبد الحداد أحمد بن الحبشي، قطب الملك الحبيب علي الحبشي، وأصولهم وفروعهم الفقيه المقدم الحبيب عبد الرحمن السقاف والإمام مهضر وإخوانه، والحبيب علا، والحبيب عبد القادر بن أحمد بن جدة، والحبيب العلامة محمد بن علي بن علي بن السيد محمد بن علي بن علي المالكي، وأصولهم، والحبيب أبو بكر كرسي، والحبيب عبد الله بانغ، والحبيب جعفر بن شيخنا السقاف، والحبيب عبد القادر بن سوسو، والحبيب علوي بن سقاف السقاف، والحبيب عبد القادر بن، والحبيب عبد الله بن عبد القادر بن أحمد الفلقي، والحبيب هادي بن أبو بكر بن سالم، والحبيب محمد بن سالم بن حفيظ، ومشاور سالم، والحبيب عبد الله بن عمر الشاطري، والحبيب أبو بكر الشاطري، والحبيب حسن الشاطري، والحبيب سالم الشاطري، صاحب الحول، وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح الحبيب محمد الهدار بيضاء، الحبيب محمد البنيواني، وأصولهم وفروعهم، والحبيب جعفر بن علي بهارون، والحبيب حسن بن أحمد بهارون، وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح صاحب الحول الحبيب مصطفى العدروس وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح كي جاسم بن سالم زوجته، وجي هاشم رافي وزوجته، ثم إلى روح الجد باه مهاجر، الجد باه عبد الله وزوجته، الوالد منير علي وزوجته، الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويمد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة.